Дорооболоруҥ. Бэрт сотору кэминэн өрүстэр муустан босхолонон барыахтара. Быйыл быһыы-майгы хайдах буолуоҕун билээри бүгүн студияҕа ыҥырдыбыт. Уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи управлениетын салайааччытын солбуйааччы Мирон Иванович Эртюковы. Мирон Иванович, дорооболоруҥ. Мирон Иванович Эртюков, Уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетын салайааччытын солбуйааччы. 1961 сыллаахха Таатта Чөркөөҕөр төрөөбүтэ. 1980 сыллаахха Приморскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитэ. Инженер-гидротехник идэлээх. Уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетыгар 2001 сылтан үлэлиир. Быһыы-майгы хайдах буолуоҕай? Тугу кэтэһэбитий? Өрүстэрбит хаан истиэхтэрэ. Таатта быйылгы быһыы-майгы билиҥҥи биһи бэҕэһээ бу гидромет служба управлениеттан тугуллубут, прогноз ыллыбыт. Ол быһыытынан биһиэхэ тэн быйылгы быйыл быйыл сыл былырыҥҥытааҕар арыый эрдэ кэлиэхтээх нэдиэлэ курдугунан нэдиэлэ сэттэ тоҕус хонук диэн. Ол аата биһи территориябытыгар холобура Витимҥа уже 30 апреля муус устар отут күнүгэр уже кэлиэхтээх. Муус устар отут күнүгэр кэлиэхтээх, онтон Ленскэйгэ бэһис чыһыла, онтон буолка Дьокуускай куорат анныгар ыам ыйын он иккис күнүгэр уже муус устуохтаах диэн. Онтон туох Лена аллара өттүгэр уже ый ыам ыйын үһүс декадатыгар барыам, онтон ыам ыйын эмиэ иккис декадатыгар уон алтыс, уон сэттис чыһылаттан саҕалаан Зырянка анныгар Халыма барыахтаах. Оттон атын өрүстэргэ, кыра өрүстэргэ, холобур, Бүлүү, Амма, Бүлүү, Бүлүү, Амма өрүстэр ити барыта ыам ыйын иккис декадата бара истиэхтээхтэр. Туох бэһис дьыла кэнниттэн. Бастакы декадатын иккис пятидневка диэн буолла. Бэһис дьыла кэнниттэн бара истиэхтээхтэр. Оттон басты барыллаан прогноз быһыытынан биһиэнэ уу туурабынаттан норма иһинэн буолуохтаах. Бу Ленаҕа, Алдаҥҥа, Аммаҕа диэн холобура туох үчүгэй күүстээх затордар буолбатахтарын диэн. Оттон затор буоллаҕына, конечно, иһин биир куттала былаһын үөскүн сөп. Муус халыҥа хайдаҕа өтөн бу Дьокуускай аннынан, оны Өлүөхүмэ аннынан, Холбуур Нам аннынан Муус халыҥа быйыл барытынан ханна даҕаны республика туох баар өрүстэригэр барытыгар норманы иһинэн диэн. Ханна даҕаны нормата таһынан аара барбыт муус суох. Быйыл хаамай кутталлаахпытыттан, конечно, халамаҥар уонна хотулуустар. Хаар аһара Итиннэ хаарбыт саппааһа наһаа элбэх. Улаата кини хаһан даҕаны түспэтэх элбэх хаар түстэ. Онуттан барытын бэйэҕит барытын билэ көрөлөр от бу суолбут даҕаны кэлэн зимниктэрин даҕаны бачааҥҥа кэлэн үчүгэй арыллыбакка эрэйи көрө сылдьаллар. Иннигинаттан онно уровена балачча үрдүк буолар буолуо диэн сабаҕалыыр буоллаххыт сабаҕаланар. Оттон ити дьэ халаан утары туох үлэни ыытаҕытый? Мууһар биигит, өссө туох гынаҕытый? Хараарды үлэтин ыытаҕыт? Да, халаан мууһар бээһин, мууһа харардааһын ити муус тугун сымнатыы диэн буолар структуратын. Онно биһэнтэн уже уонтан такаһыл буолла итинник үлэнэн дьарыгырбыппыт. Быйыл даҕаны дьарыктана сылдьабыт. Ол курдук республика үрдүнэн алта өрүскэ итинник үлэлии ыытыллар. Ленаҕа, Алдаҥҥа, Халымаҕа, Аммаҕа уонна Нью уонна Токко диэн өрүстэргэ. Итиннэ барыта уопсайа федеральный бюджеттэн 106 миллионтан ордук харчы көрүллэр. Уонна 77 километр курдук участок сир километр эрбэнэр уонна 625 гектар харардыллар. Харардан бер. Туна харардаҕытай тас чоҕунан уонна кумаҕынан. Кумаҕынан уонна ити чох ити бытахай чоҕунан ден. Ити дьэ төһө көдьүүстээҕэ? Ити хамы көдьүүстээх билигин. Билигин те особенно те харарды үлэтэ улахан көдьүүһү берер. Билигин уже номно хаҕаланнаҕа барды. Билигин үлэ үлэ бара турар. Сорох участоктан туохтарга Ленскэйгэ, Хаҥаласка уже үлэлэр бара бүттүлэр. Атын туох Туореннага бата бара тураллар. Билигин бу аҕыйах кэмҥэ погодаттан туохтан тохтоон олоробут. 200 хонук устата бу погода хаар түһэ турар буолан. А так биһи сүүбэһис дьыла дыл билэриэхтээхпит барытын. Онно хоту улуустарга ити Халыма улуустарыгар бэһис ыам бэһис күнүгэр диэри үлэ барыта бүтүөхтээх. Оттон Иркутскайга өрүс хаһан хамсыахтааҕый? Иркутскайга ити Иркутскай гидромет службаны кытары эмиэ барытын прогнозпут кэлэр. Халымалар Халыма гиэнэттэ Магадаантан кэлэр. Колымская гидромет служба диэн. Аны Иркутскай гиэнэ биһиэхэ холобура Качук диэҥҥэ уже сүүрбэһис бу бу ый сүүрбэтигэр уже хамсыахтаах. Бу ый сүүрбэтигэр онтон Киринскэйгэ Уус-Кут көрү сүүрбэбэһис дьыла кэлиэхтээх. Оччону ол кэллэҕинэ биһиэхэ уже Витимҥэ уже отут дьыла кэлэр. Ото былырыын хаһан хамсаабыта холобур Иркутскайга? Былырыын хойутаан хамсаабыта. Тоҕо былырыын Витимҥэ тохсус майга кэлбитэ. Тыгыам ыйын тохсус күнүнэн кэлбитэ. Ота уон почти уон хоно гэрдэлээн кэлэр быйыл ити биһи территория бүтэрди. Былырыын Ленскэйгэ холобура эмиэ он иккис чыгылаа хамсаабыта муус. Быйыл былланытын ти пока прогноз быһыытынан бэһис дьыла диэн. Оттон муус харыыта ордук ханнык учаастактарын үөскүөн сөбүй? Муус харыыта ордук Тиленскэй оройуонугар бар, Батамай диэн бар, уруккаттан биллэ итиннэ муус харыыта обычно буолааччы постоянно. Уонна билигин кэнники кэмҥэ бу Кыыллаах арыы аттыгар Өлүөхүмэ оройуонугар бу 12-13 сыллаах улахан харыыла буола сылдьыбыттар, онно Нөрүктэй, Первый Нөрүктэй, Второй Нөрүктэй диэн кыдык дэриэбинэлэр ууга барбыттара. Оннуттан биллэн турар бу Кытыл Дьураанныгар эмиэ Батамай диэн туох арыы бар итиннэн обычно тохтооччу ол кэнтэн ами кутталлаах бу табаҕа тумуһа буолар. Табаҕа тумуһугар муус турдаҕына ити Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас оройуонугар аҕыс дэриэбинэ ууга барар кутталлаахтар. Ол кэнниттэн дьэ биллэн турар бу Хаҥалас тумуһа кэлэр, Хаҥалас тумуһа кэллээттэн ти билэрбит курдук Дьокуускай куорат территорията Кангалаас, Тулагы, Сыырдаах ити бары кутталга олороллор инна хары боллаан. Оннуттан бүтэһигэр бу хаамай кутталлаах участок биллэн турар нам. Ити үөдэй эһэлээх туга. Эһэлээх поворотугар. Ити ити поворотка мусортан постоянно сылайа турар. Сылайа турдан ити үөдэйгэ хаамай улахан куттал кини оҥорор. Суоттуга үөдэйгэ арытиткэ диэн былырыын бата тэҥҥэ ааспыта. Онно бу кэнники кыһылга ити үөдэйгэ ити именно эһэлээх аттынан превентивные взрывы диэн оҥороллор. Ол түлтү тэптэритин ылаллар. Мус мус хамсыы илигинэ барар илигинэ уже хары барбатын диэннэр. Инник тугу кэнники кыһылга туохха ыыталлар өссө орто халыма лобуйа учаастагар быйыл да буолара буолуо тоойдоххо лобуйаҕа иһин биир постоянно мус харар онно лобуйаҕа мус харданаҕына орто халыма ууга барар. Очоно быйыл эмиэ ити дэлби тэптэрии үлэлэрин эмиэ ыытар буоллаххыт дии. Намҥа уонна Халымаҕа да. Хайаан да хайаан да болоро болу би той тыгыдда тэптиил үлэтинэн биһиэхэтин ымчыгыста дьарыгыраллар. Билигин тон бээлere туох взрывчатые вещества диэн запаһыгына бартаттан бэлэмнэниллэ дьар. Бу Мирон Иванович эн бу картаҕа буккын дии. Бу холобур бу кыһылынан уонна от күөх бу туох туох уратылаахтарый холобур? От күөҕүнэн диэн норма диэн. Кыһылынан диэн була ари ари розовай буллаан эти норматтан улахан диэн, онтон хараҥата буллаан ти экстремально высокий диэн. Холобура бу экстремально высокий диэн биһиэхэ хаһан да буола илик эти быйыл буолла. Ол курдук эти Магаданская область кэмей барда ти курдук экстремально высокий диэн ти халама үөһэтте барда инник. Ото бу халлаан күөҕүнэн дьэби туохтары? Ити аты норма диэн. Ити нормаҕа эппиэттиир буоллаҕа дии. Аха, оччотугар буоллаҕына дьэ быйыл хаарбыт халаан үөскэтиэн буоллаҕа дии. Хаар бу хотулустарга дьэ куттал кырдьык. Эмискэ күстээх иһин бардаҕына анна туохта быыһаабат бары ууга бараллар. Сөп. Мирон Иванович, эһиги ымчыыстары кытары тэҥ үлэлиир буоллаххыт дии? Тэҥҥэ бары бииргэ үлэлиибит. Мирон Иванович, биһи студиябыта кэлин ыалдьыттаабытыгар махтанабыт. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаата уу ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетын салайааччытын солбуйааччы Мирон Иванович Эртюков. Эһиги акцент биэрэни көрдүгүт, көрсүөххэ диэри.